Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ini ulun handak membawa pian ke salah satu kampung yang cukup unik ngarannya, lawan jua, apa ya lah, cukup hanya ada satu-satunya mungkin ada di kota Banjarmasin ini. Mungkin satu Indonesia. Wah, nah itu. Ulun handak bawa pian ke Alalak Selatan, tepatnya ke Kampung Dua Wajah. Benar, Kampung Dua Wajah. Bukan kampung berwajah dua atau kampung dengan apa jua urang tuh, muka dua, bukan, tapi Kampung Dua Wajah lah. Seperti apa kampungnya, kayak apa penduduknya atau masyarakatnya di sana, dan kenapa jadi dinamai Kampung Dua Wajah, itu masih ulun belum jelaskan di sini. Kena kita takuni langsung lawan buhan pemangku di sana, ya lah, lawan apa, buhan yang apa jua urang tuh, nang mengurus kampung di situ. Nah, tepatnya di Alalak Selatan lah. Mana suaranya buhan Alalak nih? Tolong tulis di kolom komentar. Nah, yang sudah merasai berkunjung ke situ, Kampung Dua Wajah, tulis di kolom komentar lah kayak apa rasanya melihat kampung yang cukup unik. Namanya juga sangat-sangat unik lah. Umpati tarus video ulun. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Izinkan ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimurahkan rezeki, dilancarkan urusan pian, dimudahkan dalam setiap urusan, dikabulkan hajat buhan pian seberataan. Nang masih garing mudahan lakas sehat, nang sudah sehat mudahan lakas begawi biar banyak beisi duit. Ayo, ini kita ada di Jalan S Parman. Ini kebujuran macet buhannya lah, mungkin ada wisuda. Kayaknya wisuda pang lah, tapi kada tahu ada di hotel apa ngaran ini, nah kada paham ulun. Di higa Hotel Palam. Nah, itu di situ ada wisuda kayaknya, jadi macet jalanan sedikit. Ayo buhan pian lah, umpati aja tarus video ulun, jangan di-skip kalau buhan pian masih penasaran kayak apa, di mana posisinya. Nah, Kampung Dua Wajah yang ada di Alalak Selatan. Umpati tarus videonya. Check it out. Kita keliling. Sungai Jeruju. Yang ini deh sungainya lah. Panjangnya 402 meter, lebarnya 1 sampai 4 meter. Oke. Ini dari CSR, man, dari Oh, CSR kah? Anu kan? Dari CSR apa, Bu? Anu, dari Bank Dunia. Oh, Bank Dunia, iya, CSR-nya. Wih. Mengelolanya bagian BKM kan, Badan Keswadayaan Masyarakat. Nggih. 2008. Dapat pian maajukan ke Bank Dunia lah. Masya Allah. Ini pakai koordinatornya semalam. Dua Wajah. Nah, buhannya, kita masuk ke Kampung Dua Wajah, Raden. Wih, cantiknya lah. Iya kah? Sampai wali kota Ibnu Sina. Ke sini. Inggih, pernah ke sini, orang asing dari New York, kan ada Jepang, ada datang sini. Jadi rancak anu turis asing datang sini. Iya, rancak, Pak. Jadi anu kah, destinasi wisata kah, Bu? Iya, termasuk destinasi wisata kemarin usulan kami, sebabnya ini Desa Kampung Dua Wajah. Kampung Dua Wajah. Bukan muka dua. Apa ini, pemirsa ndak tahu apa kira maksudnya Kampung Dua Wajah tuh kayak apa maksudnya tuh? Kayak ini, Pak, maksudnya Kampung Dua Wajah ini adalah, Anu, di depan kawa digunakan, di belakang pun kawa digunakan untuk kegiatan aktivitas masyarakat sekitar. Apalagi yang ada rumah yang di tempat tinggal ini. Jadi lawangnya muka belakang kaytu kah? Iya, benar sekali. Yang awalnya dulu dapur, juga pakai depan. Widih, keren. Ayo kita lihat. Ayo, silakan. Ayo kita lihat. Kan kalau begitu. Muka belakang kawa dilihati lah. Iya, bujur banar Pak Ari. Ya. Oh, muka kana belakang kana. Nah, muka kana tuh mukanya, yang kana belakangnya. Oh. Ya, Dah. Amunnya lawang kaduanya di dapur di mana, Pak? Dapur. Kan di dapur. Jadi mawarung aja nih lah. Nah, jadi sidin mawarung aja. Masya Allah. Ya, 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 ya. Ini nak, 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 wawancara. Siapa ngaran sidin, siapa jar? Nah. Ibu RT di sini kah, Ibu RT? Warga RT tuh. Jadi ini kampung lah, Kampung Dua. Kampung Dua Wajah. Dua Wajah. Dua Wajah. Sungai Jeruju. Sungai Jeruju. Kemarin tuh dari Bank Dunia. Karena kami ini sudah tiga kali program. Iya. Program DSAP sampai Kayak apa tanggapan pian? Alhamdulillah nih banyu lumayan lah, ada pasang sedikit. Ada pasang sedikit, lawan berasih leh, tarang dikit banyunya. Nah. Ini sudah tiga kali kami datang ke sini. Oh, tiga kali ini, Pak. Ini terakhir ini. Ini yang terakhir lah. Cuma masih ada yang dibenahi. Masih ada yang harus dibenahi lah. Pelan-pelan lah. Pelan-pelan saja. Perlu dilestarikan karena sidin ini yang membawa musik-musik Japin. Mulut tertawa, hati menangis. Pulau Cina. Legendaris penyanyi Japin, Pak, ya, tidak salah satu. Tempat memancing ikan tenggiri. Di angin lalu pesan kukirim, rinduku tanggung seorang diri. Terima kasih. Beliau ini sendirian. Hidupnya sendirian. Muda saya dunia. Sayang, sayang, sayang seribu sayang. Sayang, sayang, sayang seribu sayang. Kami berdoa kepada Tuhan, mudahan selamat berkawan-kawan. Sayang, sayang, sayang seribu sayang. Sayang, sayang, sayang seribu sayang. Terima kasih. Itu bagi sungai-sungai. Asik. Tekan nangtung ke Mega nih. Kabarnya datang, parut nang lapar tabalik kanyang. Gasan Pak Lurah, gasan Pak Lurah. Jangan lupa like dan share. Lawang Sewu. Anak Balanda apa? Main kumidi. Main kumidi. Nah, ini sungainya buhannya lah, sungai kampung berwajah dua. Berwajah dua itu maksudnya bisa menerima tamu tuh lewat depan, lewat belakang karena pintunya ada dua. Pintu belakang. Misalkan ada apa-apa tuh jalanannya bagus. Jalannya bagus, gitu. Kalau dulu kan nggak bisa dilewati orang, Iya. Oh. karena sungainya tinggal 1 meter aja. Jadi begitu kemarin ada Terus sampai lebih lah. Ya dulu kan tinggal 1 meter. Terus sekarang dengan adanya bantuan-bantuan itu, terus ada Dirapikan ya? Ya, dirapikan, dijadikan sekarang tinggal 3 meter. Oh, Seharusnya iya, iya. 6 meter 6 meter lebarnya. Seharusnya ya. Tapi dari Cuma udah mentok. Diambil 1,5 meter untuk masyarakat, 1,5 meter untuk jalanan, Jalannya. 3 meternya untuk sungai. Iya. Manfaatkan lah untuk pakai anak-anak sekolah. Nggih, jadi kawanya makanya di sinilah. Manfaatnya banyak. Kalau itu program SMF, bantuan dari Australia. Oh. Nah, ini kalau makan nukar gorengan cabenya banyak. Oh, enak banget. Padas lah, Bu? Padas. Padas. Mun kurang padas pakai sandal japit. Pian mendapat rumah, Jing. Ada maulidan. Oh. Ke Tanta Bengkal. Jadi kegiatan ibu-ibunya memasaknya di sini. Nah, jadi yang awalnya nggak bisa dipergunakan, nggak ada manfaatnya. Jadi dapur umum ceritanya. Iya. Dapur umum kayak gitu. Dapur umum tidak, Bukan ya? Cuman sarana. Oh, sarananya ini bisa dipakai. Sarananya untuk kegiatan keagamaan. Jadi akhirnya bisa. Jadi ngumpul semua sini. Wah, mantapnya lah. Gotong royongnya untuk Nggih. acara-acara. Ada gunanya. Iya. Manfaatnya banyak jadinya lah. Manfaatnya banyak ya. Paling kada buat masyarakat yang di sini, Bu lah. Muka belakang kawa. Muka belakang. Mukanya ada di belakang kawa melihat. Ibu, makasih. Nah, inilah. Wah, nih. Hah, Masya Allah lah. Kegiatan keagamaan. Ayo, Sampai ujung sana kah? Ujung sana kah? Sampai 300 meteran aja lah. 300 meter. 300 meter aja, Bu. Iya, kanan kiri. Iya. Nah. Putar, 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 putar balik ke sini. Putar baliknya sini. Jadi di sini, Pak, sebelah sini pemangku satu, di sebelah sini pemangku dua. Jadi kalau pian misalnya mau melihat pemangku satu dari sana bisa juga. Bisa ya. Bisa sini. Tuh di sana. Timnya. Oh, di sini lah. Ini kah? Ke sana lah. Oh. Ini pemangku satu sini. Pemangku satu sini lah. Pemangku dua sini. Iya, ada gua juga, gua anu. Ini pemangku satu, pemangku dua. Tapi kalau mau ke sini kada kawa bekendaraan, wajib parkir. Parkirnya di mana kalau orang handak be anu situ, Pak? Oh, di langgar sini kah? Oh, di langgar sini kawa lah. Nggih. Jalan tuh coba, jalan. Nggih. Gimana, Pak ya? Oh iya, banar sudah ulun. Mulai pekapuran tadi. Amunnya ada kegiatan apa-apa, Pak, di halaman musola. Nggih. Oh, jadi situlah. Kayak posyandu apa segala macam di situ. Kena ulun bahasa pang mulai di sini. Bahasa ulun mulai video sini boleh kalo? Boleh. Supaya makin top kampung, ah. Kampung dua muka kan dua wajah. Dua wajah. Ini satu-satunya di Banjar yang kayak ini kok modelnya lah. Bagus banar nih. Ini kesannya kayak masih aku memang deh. Bujur, bay. Nih, Hai. Ternyata selain kampung dua wajah di sini dia. Banyak artisnya, kampung artis. Kampung artis. Lawan katuju, ternyata katuju tarung di sini nih. Hau. Nah, mina tarung. Nang betakun, Bang. Nang katuju tarung tuh nang laki kan nang bini kah? Katuju tarung ternyata. Berarti pian harus bersyukur. Tarung pian dipelihara. Katuju memelihara tarung. Tapi balum bebuah tapi lah. Maharagu tarung, jadi tarung. Banyak kampung janda. Ya Allah. Jandanya banyak, artisnya banyak, terongnya pun banyak. Terong. Pak Lurah, banyak janda aja, Pak Lurah. Bu, kalau air bersihnya tuh kayak apa? Kalau air bersihnya di sini leding lah, masuk. Lancar aja lah, Bu. Lancar lah, malam siang malam lah. Yang macet-macet lah. Ini RT 6, kita RT 7. RT, oh, lain RT. Iya, tapi kan ini, tapi kami bertetangga mana sungainya, Pak. Oh, bersamaan lah. Kalau Sungai Juguju ini ada dua RT yang mana, RT 7 dan RT 6. Jadi yang kurang lancar biasanya RT 7. RT 7, di sini lancar aja lah. Lancar. Bilanya anu kawa minta ke sini ya lah. Soalnya kan biasanya kalau kayak ini nih air bersihnya kadang-kadang tuh agak sulit lah. Nggih. Tapi di sini aman aja lah. Kalau air yang sungai ini dimanfaatkan karena untuk cuci-cuci. Basuh-basuh lah. Basuh nih, mencuci lantai. Tapi betapas bisa digunakan lah. Bisa. Nah, Mun dapat banyu pasang ya lah. Inggih, banyu pasang bisa. Inggih. Betapas. Banyu sungai. Tinggal betawas sedikit, Iya, berasih ham. Betul. Oh ya, kalau bahari suah jua pakai banyu ini. Asal digaduh atau dibersihkan, Iya. Alhamdulillah banyunya bersih aja. Nah, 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 nah. Lurah, Bapak Lurah dukungannya. Anu lo, apa komentar Bapak Lurah lo kayak pada kampung anu. Waduh. Jangan aduh, Pak. Gimana, Pak? Nih, apa nih? Kampung apa tadi? Kampung Dua Wajah, Sungai Jeruju. Nah, ini kayak gimana, Pak, tanggapan pian? Ulun melihat di sini, ulun baru pertama kali nih tahu nih. Mungkin kurang informasi juga ulunnya atau kurang promosi juga dari kelurahannya itu, Pak. Ini bisa dibikin untuk wisata juga sih sebenarnya, Pak, untuk orang-orang lokal gitu kan mungkin. Gimana, Pak? Oke, makasih, Mas. Jadi ini nih Sungai Jeruju yang ada di RT 6 dan RT 7. Nggih. Delapan, Pak. Tiga RT. Tiga RT, ada satu lagi delapan. Sama delapan, jadi ya. Memang Sungai Jeruju ini awalnya di sebelah sana aja, Pak lah. Dibangun oleh kawan-kawan BKM lah. Iya, kemarin itu 2008. Jadi di tahun 2022, 23 itu baru titian satunya lagi. Jadi bertahap ya? Bertahap. Jadi memang ini untuk menanggulangi kondisi yang agak kumuh, Pak, karena memang ini masuk wilayah kumuh dulu. Jadi ini memang program pemerintah, mungkin kolaborasi dengan swasta, ya alhamdulillah jadinya terbangun seperti sekarang. Selain titian ini juga ada beberapa rumah yang dibikin seperti yang di samping ini kan, Pak. Ini ada sekitar 35-an kalau kada salah. Ini bantuan dari pemerintah juga dan mungkin apa ya, subsidi kalau kada salah, inggih, mungkin setengah-setengah bayarnya, 60-40, 40-nya yang cicil, 60 dan bantuan pemerintah. Oh, iya, iya. Jadi secara masyarakat memang masyarakat di sini memang perlu harus diedukasi masih terkait kebersihannya. Tapi insya Allah mun bertahap bagus saja. Bagus saja. Apalagi umpat lomba nih kan, wah, meningkatkan kesadaran buhannya, inggih. Dan jua buhan pian jadi tahu kondisi yang ada di lapangan yang awalnya belum tahu. Inggih. Gitu, Pak. Oke. Adakah upaya kelurahan tersendiri untuk mempromosikan ini? Dipaketakan tuh nah, misalnya paket jalan-jalannya itu ke Sultan Suriansyah, makam, ke taman apa, kebun Pulau Kembang, Pulau Pasar Terapung, dan ini satunya. Salah satunya. Idealnya kan dipaketkan jadinya. Memang kita ada usulan ke pemerintah daerah dari kelurahan, itu insya Allah akan diakomodir lah oleh kawan-kawan dari dinas Disbudporapar. Jadi kalau terkait pengembangannya nanti bisa aja dari dinas terkait. Oke, siap. Oke, oke. Terima kasih, Pak. Ngaran pian siapa? Ulun ngaran Muhammad Lika Suhada, Kelurahan Alalak Selatan. Lurah Alalak Selatan. Lurah Alalak Selatan. Oke. Terima kasih banyak, Pak. Siap. Oke.